神様の御霊、 The Holy Spirit. Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv. You have to be dependent to Him. Koj yuav tsum tso siab plhuav tag nrho rau nws. When I look back at my life, all the obedience, everything that I was doing, Thaum uas kuv tig mus saib rau yav tas los, kuv txhua txoj kev xav thiab txhua yam uas kuv tau ua, it was never by my strength. Yeej tsis yog los ntawm kuv lub zog li. I have done nothing. Txhua yam uas kuv ua tiav yeej tsis yog kuv kiag li. The obedience and everything Qhov uas kev mloog lus thiab txhua yam ntawd, was only by the help of the Holy Spirit. Nws yog los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig txoj kev pab nkaus xwb. And I am so humbled. Thiab thaum uas kuv txo fwj chim, How the Holy Spirit is so humble Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nws txo fwj chim npaum li cas, to counsel me nws qhia kuv, and to guide me thiab coj kuv hauv kev, and correct me. Thiab kho kuv. When I think about those moments, Thaum kuv xav txog lub sij hawm ntawd, my heart is so humbled. Ua rau kuv lub plawv no txo fwj chim. That how can he spend his time counseling me? Vim li cas nws yuav siv nws lub sij hawm los qhia kuv ua dab tsi? How can he spend his time correcting me? Vim li cas nws yuav siv nws lub sij hawm los kho kuv ua dab tsi? In my life of journey, Kuv lub neej uas taug kev no, there are a lot of voice of corrections. Muaj ib lub suab uas qhia kuv los tas li. It was the voice of the Holy Spirit. Nws yog Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv lub suab, nws qhia kuv, He will counsel me. Nws pub tsim rau kuv, He will guide me. Thiab nws yog tus coj kuv. When I think of those moments, Thaum kuv xav txog lub sij hawm ntawd, my heart is humbled. Ua rau kuv lub plawv no txo fwj chim. How he guided me. Nws tau coj kuv li cas los lawm. It was never by my strength. Tej no yeej tsis yog kuv lub zog kiag li. It was all by the Holy Spirit. Txhua yam no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig ib leeg nkaus xwb. There's nothing that I can do by myself. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv yuav ua tau los ntawm kuv tus kheej kiag li. It is the Holy Spirit. Nws yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nkaus xwb. If you ignore the voice of correction, Yog koj tsis quav ntsej lub suab uas qhia ntawd, if you ignore the voice of correction, yog koj tsis quav ntsej lub suab uas qhia ntawd, you will fall into corruption. Koj yuav poob mus rau hauv txoj kev phem uas qis. Holy Spirit is a person who wants to guide you and walk with you. Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog ib tug uas xav coj koj kev thiab xav nrog koj taug kev ua ke. But you have to agree to the Holy Spirit. Tiam sis koj yuav tsum nrog Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv pom zoo ua ke. In the book of Amos, chapter 3, verse 3 says, Hauv Vajtswv txoj lus Amauj tshooj 3 nqe 3 nws hais tias, In the book of Amos, chapter 3, verse 3 says, Hauv Amauj tshooj 3 nqe 3 nws hais tias, If a two men does not make an agreement, how can they walk together? Yog ob tug neeg nkawd twb tsis pom zoo ua ke, nkawd yuav taug ib txoj kev tau li cas? You can only walk with the Holy Spirit if you make the agreement with Him. Qhov uas koj yuav nrog tau Vajtswv tus Ntsuj Plig mus ua ke tau yuav tsum yog koj pom zoo nrog nws. If you listen to Him, if you accept Him, if you accept His correction, Yog koj mloog nws tej lus, txais yuav nws thiab txais yuav nws tej lus qhuab ntuas koj. Hallelujah. Hallelujah. There's no other solution. Nws yuav tsis muaj lwm txoj kev rau koj lawm.